Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Nagaland laga Department of Power khan pra tu hoile juntu October aru May laga muina, etu duita muina tu hoile vegetation clearance months koi kena tahan pra declare kurise koina janabole pai ase. Aru etu juntu vegetation clearance months ase, etu duita muina te tu hoile juntu power laga corridors laga phine te tu hoile jungle khan hoile bi ghas khan etu khan hoi ja tu etu khan ke clear kuribole, mane etu khan ke remove kuribole nimite etu vegetation clearance months ase koina janabole pai ase. Taikhan pra etu hoile DPDB meeting kuntu May 21 laga din te sub divisional aru circle administrative officials khan logote mili kena taikhan pra kura tu hoile village council logote bi consultation lui kena etu piche taikhan pra etu decision luise koina bi janabole pai ase. Manipur laga alag alag hills aru valley district te security forces khan pra search operation, movement of essential items aru naka checking khan kurise koina khobor pai ase. Aru yate security forces khan pra movement of essential items kuri thaka homoi te hoile 214 gari khan tu National Highway 37 te aru 74 gari khan tu National Highway 2 te hoile etu gari khan tu kun khan pra important saman khan buki na birai thakise, tai khan laga safety nimite hoile security forces khan pra kam kurise koina bi janabole pai ase. Yate security forces khan pra tu hoile strict security measures khan bi lui kena thakise, kuntu risk thaka laga areas khan te aru attack hua laga high chances laga jaga khan te hoile security convoy khan bi security forces khan pra dise koina bi khobor pai ase. Yate report laga hisab te hoile aji tak laga notun fresh ekta report te 99 nakas nohoile bi checkpoints khan tu Manipur laga alag alag hills aru valley district te install hoi kena ase. Kuntu hoile Manipur police khan pra 17 manu khan ke kun khan pra Manipur te shanti bhangabole koshish kuri thakise, tai khan ke arrest kuri kena ase koina bi khobor pai ase. Nagaland laga bhitor te thaka Zunheboto district laga Deputy Commissioner kun laga naam Rahul Bhanudas Mali ase. Tai pra etu khobor kurise ki juntu hoile illegal lottery nohoile bi games la etu khan tu hoile Shillong Tir hobi, Nagaland Arrow hobi, Raja Rani hobi, etu khan tu hoile town area te bikri kuri thaka etu khan tu hoile illegal ase koina koise. Etu hoile Lottery Regulation Act 1998 hisab laga illegal ekta ase koina tai pra koise. Etu karne Deputy Commissioner pra tu etu bi sob manu ke janaise ki jodi kunba manu khan tu hoile agent thakile bi, nohoile bi bikri kura thakile bi, nohoile bi distribute kura laga, aru etu ticket ke kina laga, mane ekta customer khan hoile bi etu khan kina laga hoile, tai khan tu mota hoile bi maiki hoile bi etu tu punishable aru ekta bishi dangor imprisonment laga thakibo koina bi koise. Kuntu tu hoile tai khan pra 2 saal laga nimite imprisonment hobole pare, nohoile bi fine bi hobole pare, nohoile bi fine aru imprisonment duita bi hobole pare koina bi tai khan pra koise. Yate Deputy Commissioner pra etu bi koise ki juntu Zunheboto Chamber of Commerce and Industries khan ke direct kuri kena hoile ki etu nishina ekta hadsa kuntu hoile shopkeepers khan, dukandar khan ke bi hoile eneka activities jodi tai khan pra kuri ase koile etu khan tu hoile bikri, mane etu khan tu hoile tai khan bikri kuri thaka lo etu khan ke tu hoile seize kuri dibi koina bi tai khan pra direct kurina ase koina khobor pai ase. Mane etia tu hoile Zunheboto te juntu hoile ajikali bishi trending te jai thaka tu Shillong Tir, kuntu hoile Assam te tu etu khan tu ban ase, etu hoile asol tu Shillong pra originate hua laga ase. Etu nishina hoile Nagaland te bi etu tu hoile legally term tu kura nai, mane etu tu hoile illegal hi ase Nagaland te bi, kile mane legal tu hoile government pra bi etu ke term kuri kena nai. Hoile bi kintu yate manu khan bishi Nagaland laga youths khan bi hoile bishi kam pa laga bi ami jani ase Shillong Tir laga through pra. Kintu hoile apni khan etu mamla opor te ki bhabe, Shillong Tir tu hoile Nagaland pra hatai dia hi bishi bhal hobo na, na ene rakhi thaka bhal hobo? Kile mane youths khan bi kam tu pai ase. Nohoile bi bishi manu tu hoile Nagaland, Shillong Tir laga opposite bi thakibo. Kile mane etu tu hoile Shillong Tir tu ekta illegal ase koina bi manu khan bishi jani ase. Etu opor te hoile apni khan ki bhabi ase, nijor nijor laga opinion tu hoile comment section te share kuribo paribo koina viewers khan sob ke bi request ekta kuri di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.